mo hingkai kaisa ujan moidam amchaini sini bolong go tongnai borok borong gorok laithani o kaisa tomo bojani bui huk dajani bolong dajani sogui rohormani yagulo je kaisa pathor bisingtui ongkhorui gas system khaiui o bui huk da bolong dajani tamo sog rohormani a hor nangui o jagao hor je thiliya somni no chungui mang tongkha o gotona no chung khanaui phaikha ang hingke bati moidan ni kisan deborma tabuk chung chini mokol bai thangbai no a gotona no chung naina phai tongo bolong khaiui chung tabuk mokol bai thangbai a mangpili no phunuknai norok o mangpili no jotono no share khaidi mo ekdom pathor sakatui bolongtui ma phaiu abono naina hini ikko ang sosi sogoyako o gana o hapung sahai tongo aroni hoiteno a gotona hor phai tongmani je abono nuhuri tongkha ang tabuk o gana o thangui nainai bobo hai a gotona kubuya chung mo second time bo camera khaimani first time bo hingka chung abo a hor no tuibo lui naikha tui lui naimani pore o hor tesa bachawi phaio ba chungui phaio abo norok nai tongdi ang serai ke norok no camera khai tabuk phunukna thang tongo o aroni ang thangmani lama rok hacham tongo chukbo ang aste kaisi ma thangsi norok nai tongdi ang norok no mokol bai thangbai no phunuknai ang nijini mokol bai thangbai no o gotona no tabuk naina thang tongo ang sokpai ke aro a gana o sokpai rifike no ekdom kutung ungui tongo ang tabuk abono jat ani camera gana wono tlangai ang khai tongo camera ani tabuk mola thawo hor kri norok nai naidi ang tabuk aro ekhagui nainai eri nainai hor kriyo si ang lathabai ekhakai no hor phaiui ko karon mo tamo jani gas da na kerosene da petrol da abo sawi manja norok nai tongi ko oro ang lathabai ekhaka heno hor chungun mo oro hingke sob somoi no hor mangno phai tongo bono tuilui bo chung naikha bote se bachawi phaio tuilui kita thithamani pore hingkai bo ekdom kutung ungui hor purkhai phaio hingke phasti hingke o hapung saka bin selaite 3 foot kusuk a saka wasi a horungmani abon pore o tola phai chung phaikha a jaga ang tabuk hor phanangui tlangai chuchung nainai norok nai tongdi oro phasti chungmani hingke oro phasti hor chungman jaga ikko oro bo horike hor haino chungui tongo ang norok no phunuk dibano ikko oro bo hor ekhaka hingkai haino hor chungui phaio ikko oro je phasti ingma jaga bo thui thangmani pore bo ang ani mo lathawo kuno hor kri norok naising naidi ang tabuk ara khaino hor chungnai ikko norok naising naidi mo mangpili ekdom ani mokol bai thangbai ang thangui nai tongo tabuk obo hai ani ola thawo hor sikiri tabu ang ekhagui tu mani pore bo aro hor thijagi ko naising naidi ang tabuk hor kri bai no ekhagnai bo aro hor da chuchung ikko hor kri ang ekhakai no aro hor chungui tongo bo haike norok nai tongdi oi ikko obo pura direct real gotona mo amchai ni bumung hingkai
ujan moidan hambai jotono no norok jotono phai nai phe manu norok ni nijini baithangbai norok ani kok no bisas chaya hangkai hambai jotono no